o gwenya Sesotho mo fithole ha fabe ke tshentsa boemo ba lodi mo maria jana tlhabula ka me tshwela le metsi ala le khophane le swa ke tia theole ke batla e theole ka moya o maphodi theole ke batla e theole ka moya o maphodi phefo ke batla ho tse kenang ha bohloko masapong dimela di ba jwa di tshale ka mobung le peo ke batla e ba jwa e soka ba e hlaya leo ke batla e ba jwa e soka ba e hlaya ngwetsi ima jwa ngwana a soka ba e kgwale tswela phidimana ke tshwere kwala le pholla mothata ke dina ka thata go ka mpa hwate ba ne tlhogomegentseng e tebe o feta mekoti ya dithapo ditlhare o phadima kwantola kwa dilo kwa ke thare tse ke di sebedisang ho le o lwanwa ke thare tse ke di sebedisang ho le o lwana ntwa e sothile mminong wa koriana ke re ha ona mmoflo ka bangwa kgwenya ntse ke botla kuthungwe ya seaka haeso ke re mepukunyane e tshwae ho kgwenya e kgolo ke kgwenya moo e ngwane so mathata thita ka mpomantse mamotlhankana wa dipale maditshotso ke kwa buti ya sentsho ke re ke le nne lefu le ntse le somela moo le le shebeletse ke le jetse mekubitshane ke hana o le agola ke bone ka mahlo le hlaolela dibitla ke re ke bone ka mahlo le hlaolela lebitla tholwana tsa motlhata dila kwa tulwa ke tse bohloko motho o tswa dikgwadi kwentse di tse kwa tulwa ke lona batho ba terene di tse kwa tulwa ke lona batho ba terene ke re le jwetse ntata lona ampa tse ka ntshupua ke mothabe a ipwanang betere ka tšhelete tsa mathai hantsa go ba ga dibanka ka Lesotho hantsa go ba ga dibanka ka Lesotho a bolaisa mathekwana tlala mona ke gwa ka terene le makare tšhetang ya hakile mahana puso le phula bobete go a dikela go bontse pinki thaba le papa e tse ha ke supi motho ke supa batho ke lo supa ka o phela batšhanyana ding ke itse ke batla le ithatele mona ka diana magena tse tshesa le tse khubedu le tse pinki tsena tsa thaba le papa mmantswaki o tauwe ke dipidisi o fere ka nonana o ka tlatsa terene o apere le tama e tlile nna ke tamola a setia jaaka ngwelo mošhanyana a ka nkenang a ka e boa dinama ba methato a tshwana le mmantswaki a ka ba methato a tshwana le mmantswaki ke itse le molwetse a tloe mona ka bitso la mathona ke utlwile go tlhapie bodileng ka malawi ba e bitsa suatse nna le a ka bantshosobanyetsa difatle wa kgikanya dikodu matlhong go yena e ba bosimong ka motswanno ka mona ke mopanne le bontatae bano ba ntseng ba ka tlatse phula bobete ke bathokeng wa pomonna wa e tshikopo ke betha ka nna ke tshwere sethunya sa ka e sentsha motho bileng ke kebe ka kgethelwa tsela ke se tshwere gohle mo go rentse ya baafrikeng ke aya ka ga bone ya gamakgabane se hema mollo tautlha ka fotse ya thota tsa sematšhaile ga re ya nyanyaka kampong ya gamogalela e ka ba kgethela kgarapa le kekebela mothola a kgathetse kgafetsa dikgaunya le yena re kopantse monyakwe re ntse re re seagi sebetswa gaeso